דער עיקר שלימות איז פון תשובה. וואס איז תשובה? תשובה איז, זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן ל"ה, שטייט א לשון אין זוהר, זרקא דאסתלקת לאתר דאתנטלת מתמן, ווארף זיך צוריק פון וואנעט דו ביסט געקומען. דאס הייסט, מאן האי אתר, וואו איז דער פלאץ? חכמה. וואס איז בכלל די וועלט? עולם הזה, וואס איז דאס? א כדור העולם הענגט אין די לופטן. וואס איז די וועלט? א באל הענגט אין די לופטן. תולה ארץ על בלימה, ארום דעם דרייט זיך די זון, די לבנה, אלע מזלות, און. דאס איז דער כדור העולם, הענגט אינמיטן, שטייט אויף גארנישט, קיינער פארכאפט נישט אויף וואס שטייט די וועלט, תולה ארץ על בלימה, ס'שטייט אויף גארנישט, ס'איז א כדור, א באל וואס עס שטייט אין דער לופטן, ארום דעם איז די זון מיט די לבנה און די אלע מזלות, די מזלות, וואס איז די מזלות? די שטערן אויסגעשטעלט, יעדע חודש קומען זיי, דרייען זיך, גיט זיך א דריי, אזוי ווי א צורה פון די מזלות, טלה, שור, תאומים, ניסן, אייר, סיון, יעדע חודש האט זיך, דרייט זיך די, און ביליאן ביליארדן שטערן, מיר האבן נישט קיין השגה ביי די ערד, און דאס איז אלץ ווערט אנגערופן עולם העשיה, אלץ ווערט אנגערופן עולם העשיה, מיר זענען דא אויף דער ערד, ווען יעדער מענטש, וועמען אינטערעסירט די זון מיט די לבנה, ווען מען זאל נישט דארפן מחדש זיין די לבנה, וואלט אפילו די לבנה נישט געזען, יעדער מענטש איז איז מיט זיין פעקל צרות, ר' נתן האט געזאגט די וועלט איז א איז יעדער מענטש איז א וועלט, די גאנצע וואס איז דער עולם הזה האט ר' נתן געזאגט, א וועלט מיט קליינע וועלטעלעך, דא היינט שוין דא 7 ביליאן מענטשן, יעדער מענטש איז א וועלט פאר זיך, יעדער מענטש האט זיך זיינע צרות מיט זיינע מחלוקת'ער, מיט זיינע איבערגייעכצער, מיט זיין קריגעריי, מיט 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 זיינע דאגות, יעדער איז א וועלט מיט אסאך וועלטעלעך, יעדער מענטש דארף קוקן ביי זיך, מיט אזא צרה, מיט פרנסה, מיט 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 שידוכים, מיט מיט יעדער איינער זיין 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 איבערגייעכץ, אויב לאכט מען. אויך אויך מיר א דאגה, איך מיין א מענטש זאל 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 גיין יעצט זומער, עס איז דאך פיל מיט אייז ווינטער, אבער גיין זומער, בירישקעס, דער לויפט אהער, דער לויפט אהין, דער לויפט אהער, דער לויפט אהין, איינער שטייט אויבן און קוקט אויף די מירישקעס ווי דער לויפט, איז לאכט, וואס לויפט עטס, וואס קריכט עטס, וואס, ביי זיי איז א וועלט, שלמה המלך. האט אראפגעשטעלט אפאר פסוקים, לך אל אלמנה עצל, גיי צום פוילן מירישקע עסט לערן זיך פון אים, האט ער אוועקגעשטעלט א גאנצן לימוד וואס מ'זאל גיין לערנען פון מירישקע, ווייסט מירישקע? א ן. זיי האבן אין זיך מידות זאגן די חזל, איינער וועט נישט טשעפען אן אנדערן, די מירישקעס, א איין מירישקע שלעפט א ווייץ, האט נישט קיין כח. איז איבערגעלאזט, דאס קען מען זען. זאל דורך גיין אן א שיעור מירישקעס, זיי האבן א חוש הריח, דאס באלאנגט שוין צו איינעם, וועט מען עס נישט צונעמען. אזוי איז עס. זאגט שלמה המלך, זיי האבן, זיי האבן נישט קיין, קיין, קיין סאלדאטן, זיי האבן נישט קיין, קיין געווער, זיי האבן נישט קיין מלך, זיי האבן נישט גארנישט, גארנישט, און קוק, ס'פירט זיך אזוי פונקטליך איינער נישט טשעפען דעם אנדערן. מירישקע לעבט נישט מער ווי א האלב יאר, ווייל ער האט נישט ביי זיך קיין ביינער, און ער גרייט אן פאר זיך עסן אויף אפאר יאר, זייער זייער געשיקט. דאס זאגט שלמה המלך, לך אל אלמנה עצל, גיי צו א פוילן אלמנה וועסטו זען ווי דאס רוהט נישט איין א מינוט. גמרא ברענגט אז מ'האט אמאל אויפגעגראבן אין א הונגער יאר און געטראפן וואס די מירישקעס האבן אנגעגרייט פאר זיך, אז מענטשן האבן געקענט עסן פון דעם אפאר יאר. אבער ווי מיר קוקן עס אן, קליינע מיחושקעס. זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס', חלק ב' סימן ס"א, וואס דער מח איז העכער העכער העכער, קוקט ער אראפ אויף אונטן, זעט ער ס'איז נישטא גארנישט וואס מענטשן לויפן מיט דאגות מיט די אלע, מיר זענען אלע אריין אין די זעלבע. יעצט דער גאנצער גלאבוס וואס מען זאגט עולם הזה, דאס ווערט אנגערופן עולם העשיה, דאס ווערט אנגערופן עולם הזה, די וועלט, א וועלט, א וועלט, נו, מיט זיבעציג אומות, לויטן די יו ען איז שוין דא 150 אומות, אבער זיבעציג אומות, די שורש פון זיבעציג אומות, און דאס איז א גאנצע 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 כדור העולם. דאס איז דער עולם העשיה, עולם העשיה. יעצט בורא כל עולמים האט באשאפן פיר וועלטן, אונז האבן נישט קיין השגה אין דעם ווייל עס איז רוחניות, אונז האבן נישט קיין השגה אין עולם הזה האבן מיר נישט קיין השגה, ווי קען מען האבן א השגה וואס איז העכער? דא, ס'איז דא ממש דומם צומח חי מדבר, א גאנצע גלאבוס איז דא א וועלט. נאכדעם איז דא עולם היצירה און עולם הבריאה און עולם האצילות. דאס איז שוין העכער פון אונז זאכן. דאס אלעס ווערט אנגערופן השם הוויה. יו"ד איז די עולם האצילות, די ערשטע ק"י איז עולם הבריאה, די ו' איז עולם היצירה, און די וועלט ווערט אנגערופן די לעצטע ה' פון שם הוויה. דאס זענען די פיר עולמות, אצילות בריאה יצירה עשייה, דאס איז דער שם הוויה. יעצט וואס הייסט תשובה? דארף תשובה טון. וואס איז די תשובה? תשובה די אותיות תשוב ה', נעם צוריק דעם ה', לייג עס צוריק צום יו"ד קיי ו', אזוי ווער האט אינזינען עולם היצירה, נישט אפבלייבן, עולם היצירה האסטו אינזינען, עולם הבריאה האסטו אינזינען, עולם האצילות האסטו אינזינען, א מענטש האט אינזינען ארויס, מ'טאר זיך נישט לאזן נארן, רבי זאגט דאס זאלט איר מקבל זיין פון מיר. זאלט זיך נישט לאזן נארן, די וועלט נארט דיך. מיר דארפן רעדן מיט אמת. מ'דארף זיך נישט לאזן נארן. א מענטש האט אינזינען די זאכן. דער ירושלמי זאגט ליבו בכיסו, די הארץ פון מענטש ליגט אין קעשענע. ווען א מענטש האט דאגות אין פרנסה, א מענטש איך דארף באצאלן דירה געלט כ'האב נישט, דארף באצאלן גראסערי כ'האב נישט, דארף באצאלן לעקטער כ'האב נישט, דארף באצאלן וואסער כ'האב נישט, ליבו בכיסו טייטש די גאנצע הארץ האט אינזינען יצירה בריאה אצילות מיין אפילו עולם העשיה אינטערעסירט אים נישט, דאס דארף מען גוט גוט לערנען, גוט גוט געדענקען. יעדער מענטש איז פארוויקלט מיט זיין פעקל צרות, ער האט דיך אפילו נישט אין זינען. דאס זאג איך שטענדיג און איך וועל עס איבערחזר'ן, ס'איז נישטא אזא זאך א מענטש האט א חבר, קיינער זאל זיך נישט איינרעדן, איך בין דיין בעסטער חבר, איך בין דיין בעסטער חבר, ער כל זמן ער וועט פון דיר קענען עפעס ארויסנעמען איז ער דיין חבר, נאכדעם איך קען דיך נישט. דאס האב איך געטייטשט מיט דעם די משנה, הוי זהירים ברשות. אויף א דבר שברשות זאלסטו זייער זייער אכטונג געבן, פארוואס? נראים כאוהבים בשעת הנאתם, ואין מקרבים לאדם. בשעת צרתם, א מענטש האט א צרה, איך קען דיך נישט. הוי זהירים ברשות, ביי דבר שברשות זאל מען זייער זייער אכטונג געבן, שאין מקרבים לאדם אלא לצורך עצמו. ער איז דיר מקרב נאר פאר זיך. נראים כאוהבים בשעת הנאתם, ער ווייזט דיר אז ער האט דיך ליב כל זמן ער קען פון דיר ארויסנעמען עפעס. ועליו הראיה, ואין עומדים לו לאדם בשעת דחקו, ווען דו ביסט אין א צרה ער קען דיך שוין נישט, פלאי פלאים, נישטא, דאס איז. א אמת'ע פשט דערין, א מענטש טאר זיך נישט איינרעדן אז ער האט א חבר, נישטא אזא זאך. אויב א חבר איז דיין ווייב, דיין ווייב. א פרעמדער מענטש, ער וועט דיך אויסנוצן ביז צום ביין, נישט לאזן נארן, ער מעג זיין גרויס די הולך והוגה מח הפשן, ער מעג זיין ווער ס'איז איז, מען טאר נישט געטרויען א מענטש, נישטא אזא זאך, יא, וועסט מיר רופן צו קידוש, איך וועל קומען, איך וועל עסן א שטיקל מזונות, וועסט מיר געבן טשולנט מיט קוגל, איך וועל עס נאכדעם עסן, זאגן לחיים, אלדינג, אבער מער געטרויען א צווייטן מענטש, נישטא אזא זאך. טאר נישט געטרויען א צווייטן פארפאלן אזוי איז עס. יעצט דאס איז אלץ עולם הזה, די גאנצע וועלט, די גאנצע וואס מען זעט די כדור העולם תולה ארץ על בלימה שטייט אויף גארנישט, און ארום דעם איז די זון פון איין זייט און די לבנה, ס'דרייט זיך מיט די מיט אלע מזלות מיט אלע פילע ביליארדן שטערן וואס איין דאס אלץ ווערט אנגערופן עולם הזה. אויף דעם איז דא יצירה בריאה אצילות. יעצט. תשובה איז תשוב קי, די עולם הזה וואס דו ביסט, זאלסט עס צוריק בינדן צו י' קי ו' וואס דאס איז אפגעריסן. א מענטש, זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ"ד, דארף אכטונג געבן אויפן זיכרון. וואס דארפסטו געדענקען? זיכרון בעלמא דאתי, זאלסט וויסן וואס דרייסט זיך טאקע דא אויף די וועלט, אבער זאלסט וויסן די וועלט איז צוגעבינדן אויבן. פארגעס נישט פון באשעפער. יעצט ווען א מענטש זאל אינזינען האבן דעם באשעפער איז דער גאנצע לעבן אנדערש. א מענטש ווייסט יעדעס מאל, דער באשעפער איז דא, דער באשעפער איז דא, ער רעדט מיטן באשעפער און ער רעדט פון באשעפער צום באשעפער, ער לעבט מיטן באשעפער איז דער לעבן אנדערש. לעבן אנדערש. ווער טראכט? זאגט דער רבי אויף דעם א גאנצע עבודה, לשמור על הזכרון, מען דארף אכטונג געבן אויפן זכרון, דער עיקר לזכור בעלמא דאתי אז די וועלט איז צוגעבינדן צו יענע וועלט, דאס איז תשובה, תשוב קי, דעם עולם הזה בינד צוריק צו אויבן, דאמאל גייט אן אנדערע וועלט. האבן מיר געהאט פערציג טעג, טעג פון שובבים, דאס איז א תיקון אויף פגם הברית, וואס פגם הברית איז רחמנא ליצלן פגם המח, פגם המחשבה, דער מענטשנ'ס מח, דאס איז דער עיקר פון א מענטש, דער רבי זאגט. אז ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ"א, ווי דער מענטש טראכט דארטן איז דער גאנצער מענטש. ווי דער מענטש, עס ווערט געברענגט אין אזא סאך ספרים, חסידישע ספרים, תלמידי בעל שם, דער עיקר איז תלוי אין מח מחשבה. שטייט אין זוהר הקדוש, כולא במחשבה אתברירא, אלעס איז דער מחשבה, ווי דער מחשבה, אלעס ווי ער האט אינזינען. ווי האט אינזין איך האב אינזין אז דאס איז דאס, דער עיקר איז די מחשבה, א מענטש ווי ער איז, דערפאר קען מען זען א מענטש נעבעך, אייבערשטער זאל אפהיטן קיינער זאל נישט געפריווט ווערן, האט צרות יגון ואנחה, אפגעהיטן זאל מען ווערן, קוקט אן דעם מענטש, ער איז פרייליך שטענדיג, ווי באווייזט דאס דער מענטש? ער האט קיינעם זאל מען נישט העלפן, נישט קיין שווער, נישט קיין טאטע, גארנישט, ארעם, און ער פרייליך, פארוואס זאל די מחשבה זיין, ער האט א שטארקע נערוון, וואס איז די מחשבה, די מחשבה ליגט אויף א לבוש, די מחשבה באלאנגט, האט אין זיך צען לבושים, דאס איז די צען ספירות, און ער האט שטארקע נערוון, און ער לאכט, פארוואס, ער טראכט ס'איז גוט, עס איז גוט, און שוין, דו מעגסט שפעטן, איי דו ביסט דאך אפילו מיט, איז דא איינער וואס ער קען האבן מכל טוב, אזוי זאגט שלמה המלך אין קהלת, א מענטש קען האבן מכל טוב, דער מענטש פעלט אים גארנישט, ער האט א הויז דא און א הויז דארט און א הויז קארס, שיפלעך, וואס דו ווילסט האט ער, און נישט קיין צופרידענער מענטש. האסט נאר זיין גארבידזש וואס ער ווארפט ארויס וואלט זיך אן אנדערע מענטש גענומען וואלט זיך מחיה געווען און גארבידזש קען אליין קאסטען ווי א סעט פוירניטשער. איך זאג נישט קיין ליצנות, איך קען אזעלכע מענטשן, מה ער האט הייזער און און דירות וואס איך וועל קיינמאל נישט זיין דארט, און און אויף א שפיץ בארג אין פרענס, אין מיינע אין אין פלארידע אפגערעדט, אויף פארשידענע, כ'געדענק נישט די נעמען אפילו, אין אין ספעין, דו ביסט אמאל געווען דארט? אפשר כ'גיי אמאל פארן, וואס האסטו געקויפט? וואס ער וויל, א יאכטע מיט מיט שיפן, און נישט צופרידן זעט מען אלץ איז תלוי כפי די מח פון מענטש, ווי דער מח פון מענטש וואס ער טראכט, א מענטש אז ער טראכט, דאס איז די שווערסטע זאך צו קומען צו דעם, דאס איז די שווערסטע זאך, פארוואס? ווייל א. שטייט אין זוהר הקדוש, דער רבי ברענגט עס ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן. ל"ו, סליקא דיסודא עד אבא ואמא. א מענטש האט פוגם געווען אין יסוד, האט ער פוגם געווען דעם מח, דער מח איז תלוי כפי דער יסוד, אז א מענטש האט א תיקון היסוד, איז האט ער האט ער א שטארקן מח, א שטארקע נערוון, ער קען אלץ איבערגיין, חלילה וחס א פוגם. יעצט די טעג פון שמות ביז משפטים, שמות וארא בא בשלח כסלו משפטים, דאס איז די טעג וואס מען ליינט דעם גאנצן גלות וואס איז ארויף ביי מצרים, און וואס מען האט זיך געפייניגט ביי פרעה, מיט וואס מען איז איבערגעגאנגען בחומר ולבנים, ביז דער אייבערשטער האט געשיקט משה רבינו און אונז ארויסגענומען, מען האט מקבל געווען די תורה, און דאמאלס זענען מיר בן חורין, בני חורין, אין לך בן חורין אלא ווער ס'האט מקבל געווען די תורה, די אידן זענען בני חורין מקבל געווען די תורה, איז חלילה וחס אז מ'איז עובר אויף די תורה, דאס הייסט מ'ווערט מקלקל נעבעך, איז צוריק ווערט נתקלקל דער מח, און רחמנא לצלן א מענטש גייט ארום פארביטערט, האסט דאך, פעלט דאך דיר נישט, גוט, אבער, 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 וואס אבער, פעלט דאך נישט, איך האב נישט צו צאלן דירה געלט, איך האב נישט צו באצאלן פארן גראסער, איך בין נישט נישט פארקויפן, איך בין נישט, איך בין נישט שולדיג שכר לימוד, איך בין שולדיג פיל מיט חובות. און דער דו האסט דאך אלעס, ער האט נישט, ער האט נישט קיין שמחת החיים, מען נעמט זיך דאס דער מח זיינער מקולקל, יעצט איז דער עיקר תשובה איז אז נעם דעם כ'בין דא אויף די וועלט דא דרייען און איך וואס די וועלט ווערט אנגערופן היי, יעדער מענטש ביי זיך איז אויך א היי איז א מח, איז זאלסט צוריק ברענגען צום באשעפער צו יוד קיי וואו, און אזוי ווערט דער יחוד הוויה, דאס איז תשובה. האלט מען יעצט די לעצטע וואך פון שובבים, לויטן ווען ס'וואלט נישט געווען קיין עיבור יאר וואלט מען יעצט געווען פרשת שקלים. וואס איז די וואכעדיגע סדרה? די גאנצע סדרה פון פרשת משפטים רעדט נאר בין אדם לחבירו, אלע הלכות בין אדם לחבירו, פון דומם, פון צומח, פון חי ודבר, אלץ רעדט זיך נאר ווען איינער איז מזיק דעם צווייטן. יעצט אז מען וויל וויסן ווער איז אן ערליכע איד, פשטות מען וויל רעדן ווער איז אן ערליכע איד, פשט ער איז פארמאכט א גאנצן טאג זיצט ער מיט טלית ותפילין און א גאנצן טאג לערנט ער, וואס נאך ער פאסט, א מענטש מגדיר זאגט נאר איך קען דאס נישט באווייזן און. קומט אזא זאך ביי אים איבערגעדרייט דער טאג מיט דער נאכט און אזא צדיק און א ממש אויסגעטון פון דער וועלט, אויסגעטון פון דער וועלט. אזוי איז מען מגדיר א צדיק, דאס איז נישט קיין צדיק. בין אדם למקום איז איין זאך, און בין אדם לחבירו איז א צווייטע זאך. יעצט, אזוי מיינט מען, אבער דער אמת איז דא די צוויי לוחות. ביידע לוחות זענען איינס מיטן אנדערן, דאס איז די עשרת הדיברות, אין דעם איז כלול אלע תרי"ג מצוות, חז"ל זאגן ס'איז דא אין די עשרת הדיברות איז דא תרי"ג אותיות, דער הייליגער קאמארנער זכותו יגן עלינו ברענגט אין זיין גאנצן ס'רעדט פון אוצר החיים פון די אלע מצוות, ברענגט ער יעדע מצוה וואס האט וואס איז קשור צו א אות פון די עשרת הדיברות, און נאך דא ספרים וואס ברענגען די אלע אותיות וואס האט א שייכות צו די מצוה, טייטשט דאס אויס. יעצט, מען קען נישט אפשיידן בין אדם לחבירו לבין אדם למקום, ס'איז די זעלבע זאך, ער קען זיצן א גאנצן טאג מיט טלית ותפילין און לערנען א גאנצן טאג, און קומט. בין אדם לחבירו איז א גנב און א גזלן און א שווינדלער און א פאפער און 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 וואס נישט. מענטש בין אדם לחבירו, בין אדם לחבירו איז נאך אסאך ארגער בין אדם למקום. עליו הראיה, חז"ל זאגן א עבירה שבין אדם למקום, יום כיפורים מכפר, עיצומו של יום, דער אייבערשטער זאל אפהיטן איינער האט מחלל שבת געווען, איינער האט געגעסן טרייפות, איינער איז נכשל געווארן מיט שווערע ביטערע עבירות. איינער מאמין באמונה שלימה יום כיפור איז מכפר און וואס איז דער עיקר יום כיפור ווי דער רמב"ם זאגט אז דער עיקר תשובה איז א מענטש האט חרטה על העבר און קבלה על העתיד און ער איז זיך מתוודה און א מוחל מוחל לנו בין אדם לחבירו עס וועט דיר גארנישט נוצן עד שירצה את חברו וועט דיר גארנישט נוצן מוזט גיין אים מכפר זיין אים איבערבעטן אז נישט וועט דיך נישט נוצן און אז האסט גע'גנב'עט וועט דיך נישט נוצן גארנישט דו מוזט אים עס באצאלן איינער האט איינער בארגט שולדיג יענעם געלט באצאל עס דו ביסט א גנב גארנישט נוצן אבער וואס עס נוצט נישט גארנישט איינער מוציא שם רע אויף א צווייטן. געט א קוק אין שולחן ערוך, סימן תרו, מוציא שם רע, איך בין נישט מחיוב מוחל צו זיין, כאטש עס שטייט אז דער מוחל זאל נישט זיין דער דער וואס מען האט געשעדיגט זאל נישט זיין קיין אכזרי, אבער מוציא שם רע ביסטו נישט מער, הלכה אין שולחן ערוך מוז איך בין נישט מחיוב דער מוחל צו זיין, גייסט אויף מיר מוציא שם רע זיין א זאך וואס איך האב גארנישט געטוהן, וואס וואס איז? פון דעם זאג איך שטענדיג, חזל זאגן אז דער זוהר הקדוש אז פורים, דער זוהר הקדוש זאגט פורים איז אסאך גרעסער ווי יום כיפורים, יום הכיפור. שטעלט זיך אוועק א קשיא, ווי קען דאס זיין? יום הקדוש, חזל זאגן ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, וואס איז דער יום אחד? יום אחד דאס איז יום כיפור. אין מוסר השבחים וואס חזל לערנען אויס אויף יום כיפור אז דער שטן, השטן, באטרעפט שין סמך ד', א מדרש, שין סמך ד', אז דעם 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 טאג שין סמך ה' איז דער שטן קען נישט שולט זיין יום כיפור און זענען אלע אידן אזוי ווי מלאכים אלדינג. פון דעסטוועגן זאגט דער זוהר הקדוש ווערט עס אנגערופן יום כיפורים. מיט א כ' הדמיון, דאס הייסט אז פורים איז אסאך גרעסער ווי יום כיפור. פורים וואס טוט מען? מען עסט, מען טרינקט, ס'איז א מצוה צו עסן, און אין די סעודת פורים, און מען פרייט זיך, און מען טרינקט, און מען טאנצט, און מען שפרינגט מיט א שמחה, דאס איז נאך מער ווי יום כיפור, דאס איז ממש ווי אלע זיצן מיר אזוי ווי מלאכים, מען פאסט, און מען אנגעטון ווייס, מלאכים. די חילוק איז אזוי, יום כיפור איז עבירות מכפר בין אדם למקום, זייער גוט. פורים איז בין אדם לחבירו, די גאנצע מצוה איז משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים, איינער זאל בין אדם לחבירו, פאר ער זעט ממש לויפט און לויפט און געבט אים א קיש און קישט אים און ער לויפט, דאן וואנעט ווייס איך אז יענער איז טאקע באמת בגילופין, וואנעט ווייס איך יענער איז גוט שיכור. ווען ער קישט יענעם, ער כאפט אים ארום און קישט אים, דעמאלטס זאלסטו וויסן אז דער איז באמת שיכור. אבער ווען איינער נעמט און פאטשט יענעם, דער איז נישט שיכור, דער איז א שייגעץ, אזוי האט ער מורא גיין און זיך גיין און אים שלאגן, איך קען דיר בעסער שלאגן. ער קומט, ער מאכט זיך א שיכור און קנאקט אים אן און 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 ווייזט, דער איז נישט שיכור, דער איז א געפערליכע עזות פנים, נאר כאן מצא בעל חוב ליבס אין חוב, אזוי אינמיטן יאר וועט אים גיין באפאלן אין שול און מענטשן זאלן וואס ביסט משוגע געווארן לאמיר אים צוטיילן, דער וואס איז באמת שיכור דער קישט יענעם כ'האב דיך אזוי ליב ממש און לאזט אים נישט אפ ווי דער הייליגער ר' משה לייב סאסובער זצ"ל האט געזאגט האט זיך געלערנט אהבת ישראל פון צוויי שיכורים. האט ער געפרעגט ווי איז דער פון צוויי שיכורים? האט געזעהן אמאל האט ער געזעהן צוויי אריינעם זיצן דארטן נעבעך פארשיכורט ביידע, איינער האט א פלעשל און געבט א טרינק און ער געבט דעם צווייטן טרינק א טרינק ער געבט דעם צווייטן און זאגט אים כ'האב דיך אזוי ליב, דאן א פויליש זאגט אים כ'האב דיך אזוי ליב, זאגט ער דו האסט מיך ליב? וויי האב איך דיך ליב, ווי טוט מיר וויי? זעה איך קודם כל איינער טיילט זיך מיטן אנדערן, ער געבט א טרינק און ער געבט יענעם א טרינק, און ער זאגט אז עס טוט מיר וויי, דו האסט מיר ליב, ווי טוט מיר וויי, איך ווייס נישט, דו האסט מיר נישט ליב. איז פורים איז א ענין פון וואס א איד איז מחיה דעם צווייטן, א איד איז העלפט דעם צווייטן, מתנות לאביונים, ס'איז דא א אביון איך וועל דיר העלפן. משלוח מנות איש לרעהו, אויף שמחה, אז מיר זאלן אז מיר זאלן האלטן זיך צוזאמען, דאס איז פארפאר איז פורים אזוי גרויס, פארפאר זאגן די חזל אויך א וואונדערליכע חזל, חזל זאגן אז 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 אלע ימים טובים בטלים, אבער די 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 פורים וועט נישט בטל ווערן, איז קודם כל ס'איז נישטא אזא זאך בטלים, ווייל מיט די עיקרי אמונה פון די י"ג עיקרי אמונה ווייסט מען אז ס'וועט נישט נשתנה ווערן קיין שום קיין שום יום טוב וועט נישט גארנישט וועט נשתנה תורה וועט נישט נשתנה ווערן די זעלבע תורה וואס ווי זאגן די חזל אז אלע ימים טובים וועט בטל ווערן נאר פורים וועט בלייבן אז שטייט דארט איינער ארויס א פסוק קומען קומען אז דער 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 טאג וועט בלייבן נאר יעדע יום טוב זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ד', ציט ארויס דעם רצון פונעם אייבערשטן, פסח דערמאנט מען זיך פון יציאת מצרים, שבועות קבלת התורה, סוכות די ענני כבוד האט אונז ארומגענומען, יום קדוש מיט ראש השנה די יום הדין, דאמאלט מען דן א מענטש, איז דער די קריאה מעורר הזמן, איז יעדעס יאר קומט עס נאכאמאל ווייטער די זעלבע זאך. די שמחת פורים, דאס איז די שמחה איז אזוי גרויס למעלה מאלע הגבלות, אזוי א מענטש וועט נישט גיין אויפן גאנץ אויפן גאס טאנצענדיג און זינגענדיג און און מיט אזא שמחה, פורים איז ארויס פון אלע הגבלות, ס'איז דער יום טוב פורים איז אזוי גרויס אז א מענטש ווייסט גארנישט, אין עוד מלבדו, ס'איז גארנישט דא, ווייסט נישט, ס'איז נאר דער באשעפער דא. דאמאלט זאגט דער ארי הקדוש, דאס ווערט אנגערופן מוחין דאבא, די העכסטע מוחין אז א טאטע האט, איז דא א טאטע, א מאמע און קינדער, און דער דער טאטע ער דער עיקר פון שטוב, די מוחין דאבא ווערט אנגערופן, דאמאלט האט ער א געזונטן מח, א געזונטן נערוון, ער האט ליב יעדן איד, ער וועט קיינמאל נישט טון קיין עוולה. איז דערקענען אן ערליכע איד קען מען נישט דערקענען מיט דעם וואס ער זיצט א גאנצן טאג אין בית מדרש אדער אדער רעדט מיט קיינעם נישט, לאמיר זעהן בין אדם לחבירו ווי אזוי דו ביסט, דארטן קען מען דערקענען, באוויסט אז דער הייליגער ווילנער גאון איז געווען פארמאכט און ממש נישט מוותר געווען גארנישט, געזאגט כל ימיו איז עפעס קוים אויסגעקומען אפאר מינוטן אויכעט. איז אמאל האט ער געזאגט פארן דובנער מגיד זיי קומען, זאגט ער זאג מיר אויכעט מוסר, כ'הער דו זאגסט יעדן איינעם זאגסטו מוסר, זאג מיר מוסר אויכעט, זאג מיר מוסר, האט ער זיך אנגערופן, יא ס'איז א קונץ צו זיין א ווילנער גאון, מען זיצט אין א צימער ארומגענומען מיט ספרים, מען זעט נישט אינעם טאג ליכט, און מען זיצט א גאנצן טאג אין טלית און תפילין און מען לערנט און מען דאווענט. איז א קונץ צו זיין א ערליכע איד, לאמיר זען גייט ארויס אינדרויסן און און מען דארף טון במשא ומתן און מען דארף אכטונג געבן משקולת איך זאל נישט יענעם אפגנב'ענען ביים וואג, איך זאל יענעם נישט בא'עוולה'ן, דאן וועל איך קענען זען. ס'איז אים זייער געפאלן, זייער געפאלן, זעט מען א מענטש קען מען נישט דערקענען נאר בין אדם לחבירו, אלע זאגן פיליפ לאם איז אזא גרויסער צדיק, קוקסט בין אדם לחבירו. לאמיר זען, לאמיר זען א מינוט, דארטן כאפט מען א מענטש. איז די וואכעדיגע סדרה רעדט זיך די גאנצע סדרה רעדט זיך נאר פון בין אדם לחבירו, דאס איז די לעצטע פרשה פון די שובבים, האסט שוין געטון תשובה, האסט געפאסט פערציג טעג, האסט געטון ממש, מען זעט דאך מענטשן פאסטן און אל דעם, לאמיר נאר זען בין אדם לחבירו ווי דו ביסט, ביסט אזא רב און אזא רבי און אזא, לאמיר זען. שטייט דער שטן האט געזאגט דעם באשעפער אויף איוב א בחינה אז איוב ער האט מכל טוב אך גע בו, דאס איז דער לשון פון פסוק אך גע בו, ריר אים נאר אן אם לא על פניך אברכך, וועסטו זען, ריר אים נאר אן אויב ער וועט דיך נישט רחמנא ליצלן שעלטן. לאמיר זען, אזא גרויסער רבי און אזא גרויסער רב, פלוצלינג. בין אדם לחבירו ביסט א חיה רעה, ווי וואס איז ווערט די גאנצע זאך? וואס איז ווערט? און דא טאר מען זיך נישט לאזן אפנארן ווייל ס'איז די מציאות בין אדם לחבירו אין דעם ווערט געמאסטן א מענטש. לאמיר זען די חסד וואס דו טוסט פאר א צווייטן איד, צו דיר גייט דיר אן צו העלפן א צווייטן איד. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ק"ו, אשרי משכיל לדל, וואויל איז דער מענטש וואס ער גיבט אריין שכל פארן ארעמאן. צדקה מיינט נישט צו זאגן נאר געלט, א גוט ווארט, א גוט ווארט, זאג א גוט ווארט, זעסט א צובראכענער מענטש, רעד אים אויס, ס'איז מער ווערט ווי אלדינג, די גמרא זאגט, ולבן שיניים אויפן פסוק ולבן שיניים מחלב, ולבן שיניים מחלב, זאגן חז"ל, טוב א מלבין שיניו לחבירו ממשקהו חלב, איינער געבט נאר א שמייכל צו יענעם. איז מער וואס האט מען געגעבן יעצט איז ווינטער איז קאלט האט מען געגעבן א הייסן גלאז מילך א מען מחיה געווען זומער איז הייס געבן א קאלטן גלאז מילך מחיה געווען חז"ל געב נאר א שמייכל צו יענעם ווייז אים נאר דיינע ווייסע ציינער איז מער ווערד וואס האט מען געגעבן מילך זאגן חז"ל טוב המשקה את חברו חלב. טוב המלבין שיניו לחבירו ווייזט אים דיינע ווייסע ציין ממשקהו חלב. נעם די פסוק פון בן זומא זעהט מען דער עיקר איז בין אדם לחבירו, זעהסט א מענטש א צובראכענער מענטש רעד אים אויס ווייל וויפיל מענטשן נעבעך זיי האבן זיך גענומען דעם לעבן נישט געהאט קיינער ווער זאל מיט זיי רעדן נישט געהאט קיינעם אויסרעדן, מען רעדט אים אויס וואלט מען אים געקענט ראטעווען אמאל א דיבור איז אסאך מער ווי געלט. ווייל מען זעט נעבעך ווען איינער איז שוין געפאלן, ווען איינער איז שוין נעבעך ביאוש, ליגט אין בעט, וואס איז געשען? איך וויל שטארבן. וואס איז געשען? איך וויל שטארבן. איך גיב דיר 1000 דאלער, קום, הייב זיך אויף, קום ארויף. דו פארשטייסט נישט? לאז מיך אפ. כ'געב דיר 5000 דאלער. לאמיך, איך וויל נישט. כ'געב דיר 10,000, פרוביר. כ'האב שוין געהאט נישט איינמאל אזעלכע זאכן. כ'געב דיר 50,000, האסטו מזומן. דו פארשטייסט נישט, לאמיך אפ. איך דארף נישט דיין געלט. הייב אן מיט אים צו רעדן, דערציילן אים א מעשה און א ווערטל און מאכן פרייליך און אהער און וועסט אים ארויסגיין פון בעט. זעט מען זיין דיבור איז אמאל מער ווערט ווי אלע געלטער שבעולם, ווייל ער האט זיך ביי זיך שוין אזוי צעבראכן מיט אזא יאוש, און ס'אינטערעסירט מיר שוין נישט, כ'וויל שטארבן. אבער מ'פרעגט דיך נישט, ווייל דער תנא זאגט על כרחך אתה חי, וועט דיך נישט גארנישט נוצן. דו וועסט דא זיצן און ער וויל ווען מען רופט אים שוין נא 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 כ'וויל נאך לעבן, יעצט פרעגט מען נישט על כרחך אתה מת, ס'וועט דיך גארנישט ס'וועט דיך גארנישט נוצן, גארנישט נוצן, יעצט איז כ'וויל נאך לעבן כ'וויל נאך, יעצט איז יעצט קום קום, שטייט אין פרקי דרבי אליעזר, פלוצלינג איז דא דער מלאך הדומה איז דא, קום! וואו, וואו, א מינוט, איך דארף נאך מאכן חשבון, קום, ס'איז נישטא קיין צייט, לערנט דא א גאנצן פרק ווי ס'זעהט אויס, קום, איך דארף נאך רעדן מיט מיין ווייב, נעם א קינד, קום, מאך חשבונות און געלט, געבט אים א האק און געענדיגט און שוין, און מעג רופן הצלה, מעג בלאזן און פייפן און שוין, מען כאפט אים און דובק, עס איז צו שפעט, איז על כרחך אתה מת, אבער על כרחך אתה חי איז כל זמן א מענטש לעבט. טו א מצוה, וואס איז די מצוה? די גרעסטע מצוה בין אדם לחבירו, העלף א צווייטן איד, דארטן ווערט געמאסטן דאס גדלות פון א איד. ער גייט מיטן קאפ אראפגענומען, ער גייט אין א עניו און א זנב, וואס נישט, און מען קומט און מען בעט אים א דאס. אפשר טוט ער א טובה שרייבט אויף דעם מענטש אז דאס. ווער זאגט אז ס'קומט אים נישט תפיסה? אוה, יעצט זעה איך אז דו ביסט א גרויסער שקרן, פון קאפ ביז פיס און פון פיס ביזן קאפ איז איין גרויס שטיק שקר. ווי קענסטו זאגן אויף אזא הייליגן מענטש? בין אדם לחבירו, דאך דארטן ווערט געמאסטן א מענטש. לאמיר זען ווי דו ביסט מיט א צווייטע מענטש. דאס איז די וואכעדיגע סדרה, און דאס איז פרשת משפטים, און דאס איז די לעצטע וואך פון שובבים. נאך אלע תיקונים מיט אלע עבודות וואס דו האסט געטון, יעצט לאמיר זען אויב דו בא'עוול'סט נישט אן אנדערן. דאס יעצט פאר געווענליך איז יעצט פרשת שקלים, געווענליך איז משפטים ווען מען בענטשט ראש חודש אדר, אזוי ווי היי בענטשט מען אדר היי איז א איבער יאר איז דא נאר נאך צוויי סדרות תרומה תצוה איז גייט מען פרשת שקלים, וואס איז שקלים? מחצית השקל, דער אייבערשטער וויל מען זאל געבן א מחצית השקל, און העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, מען בעט נישט פון דיר גארנישט נאר א האלבן שקל, מען בעט נישט פון דיר גארנישט נאר א האלבן שקל, זאגט ר' נתן, אבער דאס ווערט געברענגט נאך פון פון דער אלשיך הקדוש זאגט עס אויכעט, אבער ר' נתן אבער דער אלשיך הקדוש ברענגט עס אויכעט, וואס עפעס מחצית השקל, וואס געבט מען א האלבן שקל, געב א גאנצן שקל. נאר צו ווייזן אז א איד איז א האלבער, איך מוז האבן נאך א איד, דאס איז שלימות, שלימות איז דאס וויסן איך בין א האלבער און מיט א צווייטן איד איז נאך א האלבער, צוזאמען זעמער א גאנצער איד, אונז זענען נאך א האלבער, א האלבער איד, מיט א צווייטן איד בין איך א גאנצער איד, ווי די וועלט זאגט אז צוויי אידן איז השם. ווייל אלטן תיקונים מ'וועט זעהן די ספרדישע סידורים איז דער שם שטייט הוויה אדני, לויטן תיקונים דארף מען אינזינען האבן ביידע שמות הוויה אדני, הוויה הייבט זיך אן מיט א י' און אדני ענדיגט זיך מיט א י', פלעגט מען שטענדיג דריקן די סידורים פלעגט מען דריקען די צוויי יוד'ן, פארוואס וויל נישט א סידור פאלט אראפ ס'ווערט צוריסן אדער עס ווערט אויסגעמעקט, איז חלילה וחס מחיקת השם איז א לאו, האט מען געדריקט. צוויי יוד'ן אלע דורות האט מען געדריקט, נאר ס'איז באוויסט אז דער הייליגער רבי דער הייליגער רבי מיילעך זכותו יגן עלינו האט געדאווענט אין א סידור ארי, האט אים דער זון רבי לייזער געפרעגט, לוזער האט אים גערופן לייזער האט אים גערופן, לוזער האט אים געפרעגט, טאטע ביסט מכוון די כוונות? ווייל דאס. דא מען קוקט אין סידור איז אזוי ווי די אנא בני אדם, דער וואס ער לערנט כוונות דער דארף עס קענען שוין אויסנווייניג, דער רבי זאגט אז דאס איז די פירוש המילות, דאס איז נאר א לימוד, איך לערן און איך ווייס וואס איך דארף מכוון זיין ביי יעדן ברכה, ביי יעדן מזמור, און צו וואסערע עולם דאס איז שייך, און וואסערע יחוד דאס איז, דאס איז א לימוד נאר. דארף מען לערנען, און אז דער אייבערשטער העלפט אז מען האט א ריינע מח, קומט עס, זאגט דער רבי, דאס איז שוין אליין דיין פירוש המילות, אבער סתם קוקען. די אלע שמות און קוקן ס'איז אזוי ווי די המון בני אדם, צען מאל הוויה, צען מאל אלקים, מאכט זיך דאך נאריש נעבעך, מאכט זיך נאריש, איז די אלע זאכן זיך א לימוד, האט ער אים געפרעגט טאטע דארף מען דאך, האט ער געזאגט ניין, דער הייליגער רבי ר' מיילעך, דער הייליגער רבי ר' מיילעך, ניין איך וועל דיר זאגן מיין קינד, די איינציגסטע סידור וואס עס שטייט דער שם הוויה געדריקט, ארויסגעדריקט, יוד קיי וואו קיי, איז נאר די סידורים פון אריז"ל, און ווען איך זאג א ברכה האב איך אינזינען דעם שם וואס עס שטייט יוד קיי וואו קיי, פאר דאן פון דאמאלט אן דריקט מען די אלע סידורים איז דא דער שם הוויה, זיי זעהן דאס נעמט זיך פון פון הייליגן רבי ר' מיילעך זצ"ל, וויל וויסן פארוואס מען איז היינט מקפיד יא צו דריקן ווייל א מענטש זעהט דעם שם, דאס איז דער רבי זאגט אז מען איז מזכיר א שמות הצדיקים מזכיר רבי שמעון בר יוחאי, דער גאנצער רבי שמעון בר יוחאי אין זיין נאמען, רבי עקיבא, רבי מאיר, אלע תנאים איז די שמות הצדיקים איז א מורא'דיגע זאך, שיטת הטבע, על אחת כמה וכמה מען מזכיר כביכול דעם אייבערשטנ'ס נאמען און האט אינזינען. דערפאר דארף מען דאווענען אין א סידור נישט אויסענווייניג, מען דאווענט אויסענווייניג איז דער קאפ פליט אהער פליט אהין און מ'פאסט אפ, קוקט אריין אין די אותיות מחכימות, ואמר עם הספר ישב מחשבתו הרעה, ווערט געברענגט אויף דעם פסוק אז א מענטש קוקט אריין אין סידור, און על כל פנים דער עיקר פון א מענטש איז דאס וויסן מחצית, ביסט א האלבער, איך מוז האבן נאך א איד, דארטן ווערט געמאסטן. לאמיר זעהן אויב איינער העלפט א צווייטן. ווילסט וויסן וואס הייסט אן ערליכע איד? אז ער זיך ס'איז דא מיינט אז ס'איז לא אלמן ישראל, די וועלט איז נאך נישט איז נאך נישט מ'קען נאך נישט חרוב מאכן די וועלט ברוך השם מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, ס'איז דא אידן וואס זענען זיך מוסר נפש פאר א צווייטער מיינט די גאנצע ענין פון הצלה איז דאך ממש דאס האלט אויף כלל ישראל, אידן גייען מען טאנצט אראפ ער האלט אינמיטן א עלעקטערישן און ער האט א קול כאפט ער לויפט ער ראטעוועט מענטשן, חברים ברוך השם אידן איז דא וואס מען טוט חסד איינעם דעם אנדערן דער אייבערשטער האט זיך נישט וואס צו שעמען מיט די אידישע פאלק קיין שום אומה ולשון טוט דאס נישט וואס אידישע קינדער טוען און ברוך השם מען טוט חסד אבער דורך דעם דורך דעם ווערט געמאסטן א מענטש ווי אזוי דיין חסד איז, א מענטש טוסט חסד מיט א צווייטן. טוסט רשעות מיט א צווייטן, אוי וואס איז שוין ווערד דיין פאסטן, וואס איז שוין ווערד אלעס, לאמיר זען וואס טשעפעסטו אן אנדערן, לאז אפ, בפרט א צובראכענע איד, וואס ווילסטו פון אים, דאס דארף מען אויסלערנען קינדער אין חדר דארף מען עס אויסלערנען, אז מען טאר נישט טשעפען קיין צובראכענע מענטש, און בחור'לעך דארף מען אויסלערנען אין ישיבה. צובראכענע מענטש אמאל רחמנא ליצלן באקומט מען א קלאפ פאר דעם נאכדעם דער אייבערשטער זאל אפהיטן א שטראף וואס וואס טשעפעסט א צובראכענע מענטש א צובראכענע מענטש וואס טשעפעסטו קינדער האבן ליב צו חוזק מאכן זעהן נעבעך א עלנדן מענטש אליין און ער האט קיינעם נישט קינדער כאפן זיך אן דאס דארף מען אויסלערנען קינדער ניין ניין די מענטשן טאר מען נישט טשעפען ווייל דעם באקומט מען נאכדעם צוריק א עונש טשעפע נישט רודף נישט וועסט באצאלן פאר דעם זייער טייער. איז דאס איז די וואכעדיגע סדרה. יעצט זאגט דער ארי הקדוש אז א גאנצן ספר איז דא, ר' שמואל וויטאל האט מסדר געווען פון איינע פון די שמונה שערים, ר' חיים וויטאל'ס זון, שער הגלגולים. א גלגול. מענטש גלייבט נישט אין דעם, גלייבסט נישט אין דעם, וועסט באלד געוואר ווערן אז ס'איז דא אזא זאך. א גאנצע ספר שער הגלגולים, צוזאמגענומען די ארי הקדוש וואס דער טאטע רבי חיים וויטאל האט, וואס דער ארי הקדוש האט געזאגט שטענדיג אן אנדער דרוש, דאך איינע פון די גרעסטע וואונדער וואס מען קען נישט פארשטיין, ארי הקדוש איז געווען אין צפת אנדערהאלב יאר, אין די אנדערהאלב יאר איז אויכעט איז האט ער געווארט צוויי דריי חדשים, ער איז געווען אין מצרים, ביז ער איז געקומען אלט געווען 38 יאר, האט מען אים געזאגט אז דו וועסט יעצט פארן אויף ארץ ישראל, פארן אין שטאט צפת, דארט וועסטו טרעפן איינעם וואס די גאנצע חכמה דיינע וועסטו איבערגעבן פאר דעם, איז ער געקומען אין צפת. צפת בימים ההם איז געווען, מען זאגט צפת איז געווען די שענסטע צייט ווען שנת ש' פון זינט. די תנאים און אמוראים איז נאכנישט געווען אזא שיינע, פארקערט ביי די תנאים איז נאך געווען ערשט די רוימער מיט אלדינג און וואס ס'איז געווען דער דער בית יוסף איז געווען דער רב, דער אלשיך איז געווען דער בעל דרשן, דער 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 חזן איז געווען דער ר' שלמה אלקבץ, אלץ געווען די גרעסטע גרעסטע צדיקים מיט אזא אהבה, און און ס'איז געווען דער מהר"י בן-לב, אלע אלע זענען זיי געווען, געוואלט מאכן סנהדרין האבן זיי געוואלט מאכן דארטן דאמאלס. אלע אלע, און דער דער חרדים איז געווען דער שמש, וואס איז נישט געווען, און ביז דער אר"י הקדוש איז געקומען ווער האט געוואוסט פון אים, און מען האט געווארט און געווארט און געווארט, און ביז ר' חיים וויטאל איז אנגעקומען א סיפור באריכות, און שוין, אבער האט אים געבעטן, האט דער אר"י הקדוש געבעטן ר' חיים וויטאל, בעט איך זאלסט מיר נישט מגלה זיין. בעט איך האסט דאך חרטה, זיי מענטש איך בין געקומען נאר מיט דיר לערנען, זאלסט מיר נישט מגלה זיין פאר קיינעם נישט. ער שרייבט ר' חיים וויטאל בין געווען א חסיד שוטה און בין געגאנגען איך האב מגלה געווען און איך האב פארלארן דעם דעם רב. יא, אבער אין אנדערהאלבן יאר, ווינציגער ווי אנדערהאלבן יאר, האט ער אים אויסגעלערנט אלע סתרי נסתרות וואס ס'קען נאר זיין. ר' חיים וויטאל האט אים נאר מסדר געווען שפעטער די תלמידים פון ר' פאפעריש האבן זיי. דרך עץ חיים אין מצרים, און און רבי שמואל וויטאל האבן מיט רבי יעקב צמח זיי האבן מסדר געווען די שמונה שערים האט געשריבן דער דער רבי שמואל וויטאל זיין זיין זון האבן עס אלץ מסדר געווען אבער ער האט עס נישט געזאגט אזוי ווי מיר האבן דא די עץ חיים כסדרם די אלע פופציג שערים אמאל האט ער גערעדט פון דעם דרוש אמאל פון דעם דרוש אמאל פון דעם דרוש נו זיי האבן עס צוזאמגענומען מסדר געווען. אין א קורצע צייט האט ער געקענט אזוי מגלה זיין אזעלכע גילויים סתרי נסתרות ווער ס'לערנט דאס איז מען קען זיך נישט פארשטעלן אזעלכע מוחין אזעלכע לעכט וואס איז דא מיט א מענטש נעבעך גייט ארום צובראכן צוהאקט און צושאסן צובראכן דו ווייסט וואס מען קען זוכה זיין דא בזה העולם ממש שפירן דעם בורא כל עולמים און לעבן א חיים טובים דא בזה העולם כדוגמא בעלמא דאתי, א מענטש ווייסט וואס הייסט אן ערליכע איד, אונז האבן א השגה וואס הייסט א ערליכע איד, א ערליכע איד איז גרייט יעדע סעקונד אויסגיין פארן באשעפער, נו ווי טרעפט מען אזא זאך וואס דאס ווייסט קיינער נישט, פארפאר דו קענסט נישט וויסן ווער איז אן ערליכע איד, דער רבי זאגט אז ס'איז בשום פנים נישט מעגליך צו וויסן ווער איז אן ערליכע איד, קוקט אים אריין, חלק ב', סימן קט"ז, זאגט דער רבי, ס'איז נישט מעגליך צו וויסן ווער איז אן ערליכער יענער, איך ווייס אז דער איז אן ערליכער, דער איז א צדיק, וואנען ווייסטו? וואנען ווייסטו? וואנען ווייסטו? אה, איך ווייס איבער א מיידל, איך האב א שמעק, אה, איך ווייס שוין, וואס ווייסטו? חזל זאגן, אין אדם יודע מה בלבו של חברו, נישטא ווי א מענטש ווייסט וואס טוט זיך ביי יענעם, און יעצט אין אונזער דור, לעצטע ר' שייע קערעסטירער. ער ס'איז געקומען צו אים טויזענטער מענטשן, ער האט זיך געפירט אזוי פשוט, אזוי פשוט. האט מען יעצט געדרוקט א ספר פון אים, שרייבט מען נישט מער און ווינציגער, נישט געקענט לערנען, וואנען ווייסט ער? ווי שרייבט מען אזא זאך אויף א פאר צייט, וואנען ווייסט ער? געגאנגען מיטן האנטוך אויפן פלייצע, יעדע א בילקע, וואשט זיך, נאך א טעלער זופ, פיש, צו יעדן איינעם צוגעגאנגען. געפירט זיך אזוי פשוט, אזוי פשוט בתכלית הפשיטות, האט די אייגענע קינדער, אייגענע הייראט, האט א פשוט'ער מענטש, פשוט'ער מענטש, און פארוואס לויפט מען אזוי, וואס וואס עפעס עפעס צו, און מ'האט געזען גרויסע מופתים, ער איז אויפגעוואקסן געווארן ביי ניסקער רב, ער איז געווען א יתום, מיט 12 יאר די מאמע האט אים געברענגט, ער איז געווען דארט. הייליגער ריסקער רב געווען מורא'דיג גרויס די אכט פרי תבואה האט אים משמש געווען, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קפ"ו, אפילו א פשוט'ער מענטש אבער ער האט אמונת חכמים, כאטש ער האט פיל מיט קשיות, א צדיק זאגט דער רבי עולה קשיות, ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן נ"ב, א צדיק איז עולה קשיות, פונקט ווי ביים באשעפער, באשעפער איז נאר דא קשיות, א מענטש האט נאר קשיות אויפן באשעפער, און א יעדער בחור'ל, א יונגעל. האט שוין קשיות אויפן באשעפער פארוואס זיין חבר האט א גוי, א יונגעלע, ער האט נישט, האט א קשיא אויפן באשעפער, א בחור'ל, פארוואס ער איז מצליח און איך בין נישט מצליח, פארוואס ער האט געטראפן א שידוך און איך האב נאך נישט געטראפן קיין שידוך, א אינגערמאן, ער האט שלום בית איך האב נישט, יעדער איז פול מיט קשיות אויפן באשעפער, פארוואס דער האט פרנסה און איך האב נישט, אלץ לאזט מען אויס די קשיות אויפן באשעפער, כל עולה קשיות אויפן באשעפער. זאגט דער רבי די זעלבע זאך וואס מען האט קשיות באשעפער אויף אן ערליכע איד די זעלבע קשיות. פארוואס האט ער דער צדיק גייט נישט אזוי, פארוואס האט ער מיט מיר אזוי געטון, פארוואס האט ער אזוי, אוהב קשיות. אקעי, ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן נ"ב, באהאלט נישט, פון וואנעט איך נעם עס. דער רבי געזאגט אזוי דארף זיין, אז אך און וויי אז מיר זאלן זיך קענען פארשטיין, אך און וויי דער מענטש ער קען פארשטיין דעם באשעפער, קומסט אויס אז דו ווילסט מאכן דעם באשעפער לויט דיין שכל, דו ווילסט אז דער צדיק זאל זיך פירן מיט דיין שכל, ער איז מילי מיליארדן מאל העכער ווי דיין שכל, דו קענסט נישט פארשטיין, איז זאגט דער רבי בפירוש א צדיק אן אמת'ן קען מען נישט פארשטיין, פארוואס ווייל דער גאנצער מח זיינער איז דבוק אין בורא כל עולמים. מען קען נאר וויסן אביסל פון מויל קען מען וויסן מפיו דעת תבונה, אבער א מענטש קען מען דערקענען פון וואס ער רעדט, דא לאמיר זען, אזוי האבן מיר יעצט געזאגט, לאמיר זען בין אדם לחבירו, א מענטש זעט בין אדם לחבירו, א מענטש העלפט א צווייטן מענטש, מען זעט א צובראכענע בחור, א צובראכענע אינגערמאן, און ער העלפט אים, דאס דאס הייסט אן ערליכע איד, א איד טוט א פירט אויס א שידוך פאר א בחור, וואויל איז דעם מענטש, דער רבי זאגט ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן פ"ט. אז דער צדיק ער איז דער שדכן, ער משדך נשמת ישראל איינער מיטן אנדערן, דאס איז די גרעסטע זאך, משדך זיין נשמת ישראל, וואס איז דער הייליגער ראפשיצער רב זכותו יגן עלינו זאגט אז דאס איז די אמת'ע אמת'ע פרנסה, דער שדכנות איז א, דאס איז ווייל האסט האסט א שידוך געטון, כל שכן כל שכן נעבעך א קאפל גייט זיך גט'ן, דער אייבערשטער זאל אפהיטן, געהיטן זאל ווערן. איז דאך צוויי אנדערע שכליים, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ה', וואס הייסט שלום? שלום איז ווען צוויי אנדערע דעות זאלן זיך קומען צום צוזאם, ווען ביידע האלטן די זעלבע זאך נישט שייך שלום, ווי אש מיט מים, איך בין עס מחבר דאמאלט ווערט שוין מים. אבער אז ביידע זענען אש, ביידע ברענען, אדער ביידע זענען זענען געלאסן, נישט שייך צו זאגן שלום. ביידע ביידע איז נישט שייך צו זאגן. עס איז צוויי, איינער אקעגן דעם אנדערן, דאמאלט איז שייך שלום. יעצט קומען זיך צוזאם צוויי אנדערע משפחות, צוויי אנדערע, און מאכט צווישן זיי שלום. דאס איז די גרעסטע זאך וואס האט אהרן הכהן געטון, געלאפן, געטון, נאר שלום געמאכט צווישן איש לאשתו. דוד המלך באקלאגט זיך צום אייבערשטן אז אלע מלכים שלאפן זיך אזוי ביז אין טאג אריין, ביז ניין אזייגער, און ביז מען קריכט ארויס מיט די פידזשאמעס און ביז מען קומט און איך בין שוין חצות לילה שוין אויף, און מיט וואס בין איך עוסק, ואני ידי מלוכלכות בדם ושפיר ושלג לטהר איש לבב. איך דארף זיך אפפארן מיט שלום בית, מוז מען דאך הערן אים זיין צד און איר צד און איר צד און זיין צד און אריינגיין אין שלאף צימער און מוז אלעס הערן און אלע איך דארף זיך פאטשקען אין דעם, אבער דאס דאס איז געווען דוד המלך, יעצט וואס איז געווען דוד המלך? באשעפער זאגט שמואל הנביא איך וויל זאלסט גיין צו בן ישי, נעם ישי'ס א קינד און זאלסט אים, נו, זיי קומען. ער געט א רוף ישי'ס קינדער, זיי קומען, דער ערשטער, דאס איז דאס, ער זאגט דער אייבערשטער נישט דעם, נישט דעם, דער צווייטער, נישט דעם, אלע קינדער דאך ער איז נישטא, באשעפער האט געזאגט ביי אים, שמואל הנביא ווערט אנגערופן הרואה, ער האט געזען, געזען מסוף עולם ועד סופו, שמואל הנביא זאגן די חזל שקול שמואל כמשה ואהרן. אזוי גרויס איז ער געווען שמואל הנביא. און רבונו של עולם, אבער אלע ישי'ס קינדער זענען נאך זאגט אים דער אייבערשטער, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, נישט וואס דו זעסט, אויף וועם האט ער עס געזאגט, שמואל הנביא איז אזוי גרויס ווי משה ואהרן, אונז קליינע קעפעלעך, לאמיר קליינע מענטשעלעך וואס זיך יעדער איינער פון אונז איז גוט פארשמירט מיט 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 אלע טינופות'ער, אונז ווילן זאגן ווער ס'איז אן ערליכע איד ווער ס'איז נישט, וויל איך קודם זאגן, קודם ביסטו א מבין אויף דיר, איידער דו ביסט א מבין אויף א צווייטן זאג ביסטו א מבין אויף דיר, איך, כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. שמואל הנביא זאגט, פרעגט די קינדער, איז דאך דא נאך איינער? יא, ס'איז דא דארט עפעס א אדמוני, א רויטער בחור דארטן, האבן די חזל שוין אינזין געהאט אים א שטאך צו געבן, אז א רוצח, א רויטער איז א איז א שופך דמים, געב אים נאר אהער, אייבערשטער, דעם זאלסטו נעמען, דוד הוא הקטן, דעם זאלסטו נעמען, וואס אלע האבן געשפעט, וואס ער האט געהאט אויסצושטיין זיין גאנץ לעבן דוד המלך, פון אים איז געווארן א תהילים. יעדער מענטש טרעפט זיך אין תהילים, יעדער מענטש טרעפט זיך אין תהילים. איז זעהט מען פון דעם א מענטש קען נישט וויסן ווער דער צווייטער איז, איך דארף אפילו נישט וויסן, הלוואי זאל איך וויסן ווער איך בין, איך זאל זיך קענען מחיה זיין. דער שלימות פון א צדיק איז נאר אז ער טוט א טובה א צווייטן, דאס הייסט א צדיק. וואס איז דער צדיק? ווי אזוי שרייבט מען א צדיק? א איד קוקט אויף, קוקט נעמט א ווער ס'לערנט סופרות, א איד מיט א נון, נישט קיין סתם נון, א איינגעבויגענע נון, און אויפן רוקן לייג איך ארויף א איד, און אזוי ווערט א צדיק. אז א מענטש, א איינגעבויגענער, א צעבראכענער מענטש, און איך לייג צו דעם איד אויף אים, דאס איז א צדיק, או, דאס איז דער צדיק. מען קען נעמען א צעבראכענעם איד, לייג אים נאר צו, דער רבי זאגט אין די ערשטע תורה ליקוטי מוהר"ן, די ח' דאס איז די חכמה, און די נ' איז די מלכות. ח' איז די חכמה, מען דארף אים מחבר זיין ווערט חן. זאל זאגן אז ווער ס'האט א חן, סימן איז א ערליכע איד, די חכמה און מלכות ח' מיט נ'. וואס איז די ח'? די ח' איז די חכמה. רש"י זאגט אין אז ישיר, י' על שם החכמה נאמר. דאס חכמה ווערט אנגערופן י'. וואס איז די נ'? די נ' זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב חלק א' סימן ע"ג, איז דער דיבור, מלכות פה. דו זאגסט דאך לפני שמש ינון שמו, זאגט רש"י לשון מלכות, מלכות מלכות פה, קומט אויס אז דאס איז דער דיבור. דו זעסט א צעבראכענער מענטש, נעבעך, קען דערקענען דורכן דיבור, א מענטש רעדט נעבעך, פאר פאר וואס נעבעך, איך וויל שוין נישט לעבן, מיין לעבן איז נישט ווערד, איך בין שוין דורכגעפאלן, אה, דעם מענטש, דעם, דעם, דעם זאלסטו ראטעווען, זעסט א בחור נעבעך, דעם זאלסטו ראטעווען, אזוי איז די זעלבע זאך אין שטוב. מען דארף זען ראטעווען א שלום בית, דאס איז די גרעסטע מצוה, מען גייט זיך גט'ן, גיי טו, און די ערשטע זאך איז, די ערשטע זאך איז וואנען ווייסט מען אז מען גייט היינט איז דא א גאנצע שלום בית קאמיטע, וואנען ווייסט אז זיי מיינען לשם שמים, נו וואס איז די ראיה? אהרן הכהן ער האט עוסק געווען אין מאכן שלום בית, חז"ל זאגן אז בחיים פון דארטן איז דאך דער מקור ווען מען קען געבן א נאמען נאך א מענטש ווען ער לעבט, ווייל ס'איז געווען טויזענטער און טויזענטער יונגעלעך וואס האבן געהייסן אהרן, נאמען געגעבן פאר אהרן הכהן, פארוואס? זיי האבן זיך געהאלטן ביים גט'ן, און אהרן הכהן האט געמאכט שלום. מדרש זאגט מ'האט געזען אהרן לויפן מ'האט שוין געוויסט אה ער לויפט ער לויפט ער לויפט איז געגאנגען מיט מיט ווייסע הויזן און מיט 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 א העמד א כהן וואלט נאר געגאנגען מיט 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 א ד' בגדי כהונה א כהן הדיוט בשעת ער האט נישט געטון די עבודה איז ער געגאנגען מיט א א ווייסע פאר אונטערהויזן מיט א מיט א העמד און מיט א גארטל און מיט א היטל אהרן לויפט אה ער לויפט שוין דארט עפעס א שטוב מאכן שלום בית. און צוריק געברענגט, געבארן געווארן קינדער, נאמען געגעבן אהרן אויף אים, אהרן פון טויזענטער, איז די ערשטע עבודה ווען א כהן קומט אריין אין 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 בית המקדש, די ערשטע עבודה וואס דו קומסט אריין איז דא א כיור, און דארפסט זיך וואשן די הענט מיט די פיס, ערשטע זאך, וועט איר זען רש"י ברענגט אין סוף ויקהל. אז די מראות הצובאות האט משה רבינו נישט געוואלט נעמען פון די שפיגעלעך, דער אייבערשטער האט געזאגט די שפיגעלעך זאלסטו מיר מאכן פון די קופער, אמאל איז געווען שפיגעלעך פון א אויסגעשאפט א שטיקל קופער איז געווען א שפיגעלע, פון דעם זאלסטו מאכן דעם כיור, משה רבינו נישט געוואלט, האט געזאגט ניין דאס האט געברענגט דאס האט געברענגט אז זאל געבארן ווערן אידישע קינדער, רש"י ברענגט דארט באריכות פון מדרש, איז די ערשטע עבודה געווען. אפגעוואשן די הענט און די פיס. וואנעט ווייס איך אז מען מיינט ערנסט מאכן שלום בית? ערשטע זאך איז זיך אפוואשן די הענט, איך וויל נישט קיין געלט, איך מאך עס אן געלט, איך מאך און וויפיל צייט ס'דארף נאר נעמען, איך ווארף אוועק דעם זייגער, איך לויף מיט די פיס, איך געב אוועק מיין גאנצע צייט, דאמאלט איז אויב איינער נעמט געלט זאלסטו שוין וויסן אז דער מענטש איז נישט אינטערעסירט אין מאכן שלום, א פשוט'ע שכל, א פשוט'ע טרוקענע שכל, ער נעמט פאר יעדע פאר יעדע שמועס מיט מאן און ווייב נעמט ער דארט הונדרעט דאלער, 200 דאלער, 300 דאלער, פרעג איך אים פארוואס זענען פארוואס זענען פארוואס זענען ער אינטערעסירט זיין זאל ווערן שלום, ער האט דאס ציענד. זיין פרנסה, ער האט דעם קאפל און האט דעם קאפל און דעם קאפל, דאס איז זיין פרנסה, שלעפט ער. אה, די פאר אויב מען וויל געלט אין דעם, דאס וויסן שוין שקר, שוין שקר, אז דו ווילסט געלט איז שוין שקר. ערשטע עבודה איז קודם אפוואשן די הענט מיט די פיס, זאלסט נישט קארגן קיין צייט און זאלסט נישט קוקן אויף געלט. יעצט דאס איז דער יסוד, אויב א מענטש וויל זען אויף אן ערליכע איד, לאמיר זען ווי אזוי דו גיבסט זיך אפ מיט א צווייטן, ביסט מחיה א צווייטן, פירסט אויס א שידוך פאר א צווייטן, און דו מאכסט שלום בית דארט און. דאס איז די העכסטע זאך. חתונה האבן נעמט פופצען מינוט צו קוקן, מען גייט א חופה, גאנצע חופה איז פופצען מינוט, מ'האט אויפגעשטעלט דעם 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 און דער חתן קומט און מען זינגט מי ידיר און מען די כלה קומט בריכי די שבע ברכות און שוין אוי די שוין פופצען מינוט. דערפאר זאגן די חזל האי עלמא כבי הילולא דמי, די וועלט איז אזוי ווי א חתונה, א וואס די עיקר חתונה די חופה, פופצן מינוט, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ס"א, אז די זיבעציג יאר איז אזוי ווי א פערטל שעה, א פערטל שעה, נעמט איין פליט דורך, איינער איז נאך יונג קען עס נישט פארשטיין. קאמאן, זיבעציג יאר איז זיבעציג יאר, איינער איז שוין א בן שבעים זעהט ער וואס ערשט נעכטן האבן מיר געמאכט חאלאקע, יעצט בין איך שוין א בן שבעים און שוין, איינער איז שוין א עלטער זיידע, ס'איז דורכגעפלויגן, א מענטש קען עס נישט פארשטיין. יעצט, דער גאנצע לעבן איז, א מענטש קען דאס נישט פארשטיין, וויפיל ער זינדיגט נעבעך, דער קאפ זיינער פאלט אריין אין שמוץ, דאס דאמאלט ווערט דיין קאפ מער און מער און מער מצומצם און ער ווערט מער מרה שחורה'דיג און ווערט מער צובראכן, ווי איז דער מענטש? עק וועלט, וואס טוט מען דורך, וואס טוט מען דורך, יעדע תורה אין ליקוטי מוהר"ן, יעדע תורה איז א רעצעפט, א רעצעפט, וואס הייסט א רעצעפט? א פרעסקריפשאן, פרעסקריפשאן אז מען גיין אין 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 דראגסטאר און ארויסנעמען די מעדעצין און נעם עס. יעדע תורה אין ליקוטי מוהר"ן האט א תפילה אין ליקוטי תפילות, זיך אויסבעטן דעם אייבערשטן, דער רבי לערנט אונז מיט יעדע תורה אין ליקוטי מוהר"ן, ער ווייזט דיך פארוואס איז דא אזויפיל התנגדות, אוודאי די שכל, לאמיר פסיכאלאגי, וואס פארוואס איז דא התנגדות אויף ברסלב, וואס איז מען אזוי וואס איז מען אזוי ברוגז, ווייל דער רבי עפנט דיר אויף דיין מכה, אזוי א מענטש האט קיינמאל נישט געוויסט איך האב א מכה. האט זיך אלץ פארשטעלט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ"ו אז ס'איז דא הסתרה, ס'איז דא הסתרה שבתוך הסתרה. ווען ס'איז דא איין הסתרה ווען איך ווייס אז איך בין ווייט פון באשעפער, איז שוין א מורא'דיגע ישועה, איך ווייס איך בין ווייט, ווייס איך איך דארף תשובה טון. אבער ווען איינער ווייסט גארנישט אז ער ווייסט, שטייט ואנכי הסתר אסתיר, איך בין מסתיר די הסתרה, איך בין ווייט, איך? ווייסט ווער איך בין? קוק, א ברייטן קאפעליטש האב איך, איך קען גיין מיט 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 שווארצע זאקן, מיט ווייסע זאקן, מיט א בעקעטשע, מיט א א קוק, איך? דער בעל תשובה, דער, וואס ביסטו? ווייסט ווער איך בין? איך בין א. דא איז דער צרה, ואנכי הסתר אסתיר, מען באהאלט די הסתרה שבתוך הסתרה. איך ווייס גארנישט. און דער צדיק נעמט אראפ קודם איין הסתרה פון דיר, הייבט אן צו זען, אוי וויי, ווער בין איך? געוואלד און געשריגן. קיינער וויל נישט מען זאל אים אויפמאכן זיין ווינד, קיינער וויל נישט, ס'איז א נאטירליכע זאך, איך וויל נישט זאלסט מיר מגלה זיין מיין מיין, און דא קומט א צדיק, און דאס איז די ערשטע זאך פון וואס מען קריגט, ער טוט מיר א טובה, ער מיר מגלה, דער אנדערע מענטש האט שכל, אדרבה איך וויל זיך היילן, זיי מיר מגלה, איך וויל זיך היילן, יעצט אז דו האלטסט שוין דעם שוין. און דו זעסט איין איך האב געטון נישט גוט, יעצט וועט דיר דער צדיק אויסהיילן, היילט דיך אויס, ער האט אראפגענומען פון דיר איין הסתרה, יעצט דער מענטש איז צובראכן, געוואלד וואס טו איך, ביז יעצט האט ער אפילו נישט געוואוסט אז ער זינדיגט, ער ווייסט וואס דו טוסט איז דאך נעבעך, מען טאר נישט טון די זאכן, און יעצט האט מען שוין מקרב זיין, ממילא פון דעם קריגט מען די זעלבע זאך, אן ערליכע איד איז געקומען צובראכן, האסט אים אויסגעזאגט דיין גאנץ הארץ. און ער האט דיך געהאלפן און געהאלפן, ער האט דיך צוריק געברענגט און צוריק געברענגט און צוגעבויעט און אויף און האט דיך אויפגעבויעט ביז ער האט דיך שוין געמאכט פאר א מענטש, ביסט דאך געלעגן אין בעט, ביסט געלעגן אין אזא מין מרה שחורה, האסט געוואלט נאר שטארבן, ביסט געווען רחמנא לצלן ארום מיט מחשבות ער טאנצט אראפ פון דאך, ער טאנצט אין ים אריין, און ער האט דיך געראטעוועט און דיך צוריק געברענגט, ווער זאגט נאך ער האט אים אריינגעלייגט שכל, הייב אן צו לערנען חומש, מדרש. הייב אן צו לערנען משניות און גמרא, ברוך השם מ'האט דאך געלערנט א יאר גאנץ תורה. מסדר געווען א גאנץ יאר, און ברוך השם געענדיגט חמשה סדרי משנה, געענדיגט שס, נו בין איך שוין שוין א משה גרויס, או יעצט געט ער דיר א בריק, דאס איז דאך גאנצע פסיכאלאגיע, פארוואס ליגט אים נאך אין קאנטשעס אז איך האב דאך אויסגעזאגט פאר אים אלעס, ער שעמט זיך פאר אים, בויעט ער אויף, מעיט איך בין נישט ער האט מיר געהאלפן, איך האב נישט געוואלט נעמען מיין לעבן, אה ליגנט א שקר, איך בין געווען צובראכן, איך האב געזינדיגט, איך האב געטון. דאס איז דער גאנצער סוד פארוואס ווי קומט איינער ביסטו געווען עמנו הייתם און פלוצלינג ביסטו אוועק. די גאות די ישות דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ"ב אז א מענטש זיך קודם צוברעכן איין תאווה און אנדערע תאווה ביז ער האט שוין צובראכן אלע תאוות, צובראכן אלע, ביסט שוין אויסגעטון פון אלע תאוות, יעצט נאך דא איין זאך איז נאך דא. די ישות, איך, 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 דעם איך נעם ארויס, דעם איך, דעם אני נעם ארויס, פון אני מאך איין, וואס דאס איז די שווערסטע זאך, איך בין גארנישט, א יעדער מענטש, שווערסטע זאך, דערפאר איז איז דא מחלוקת אויפן רעבן, ווייל ער מאכט דאך אויף דעם ווינט, אבער דו כאפסט נישט אז דער רבי גייט דיך שוין אויסהיילן אויך, איז יעדע תורה אין ליקוטי מוהר"ן, ער מאכט דיר טאקע אויף. דיין ווינט, ער ווייזט דיר טאקע וואס דו טוסט נישט גוט, אבער ער געבט דיך שוין א עצה ווי אזוי דאס פאררעכטען, און זאלסט זיך נישט מייאש זיין, און קום איך וועל דיך פאררעכטן, איך וועל דיך ברענגען צו די העכסטע דרגה, דערפאר איז דער עיקר התקרבות צום רעבן איז לערנען דעם רעבנ'ס ספר ליקוטי מוהר"ן דארף אזויפיל חזר'ן ביז מען זאל עס קענען גוט אויסנווייניג, גוט אויסנווייניג, חזר'ן סיפורי מעשיות, ספר המידות, די שיחות הר"ן, איך האב געקענט ר' טודרוס'ן. איך האב נאר געקענט ר' זאנוויל'ען. האסטו געקענט? וואס הייסט? דו רעדסט אויף די זקנים? ער האט געגעסן מער ברויט פון מיר און געגעסן מער קארטאפל פון מיר. וואס מיט וואס ביסטו עלטער? וואס הייסט א זקן? זה שקנה חכמה. איך האב נאך געקענט ר' זאנוויל'ען, איך האב נאך געקענט ר' טודרוס. האסטו געקענט טודרוס און געקענט זאנוויל, וואס האט עס מיט מיר צו טון? קענסט מיך העלפן? או, דו קענסט מיר העלפן, דאס איז א דאס דאס איז א חידוש, דו קענסט מיר ארויסנעמען פון בעט, קענסט מיר ארויסנעמען פון מיין מרה שחורה, פון מיין יאוש, איך בין א צובראכענער מענטש, איך האב נישט קיין פרנסה, איך האב נישט גארנישט, העלף מיר, אדרבה העלף מיר. זאגט דער רבי אז א סגולה צו קומען צו גדלות המוחין ביסט צובראכן, גיי זיי מחזק א צווייטן איד, דאס מחזק זיין א צווייטן איד, עסטו זיך אליין מחזק זיין, זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קפ"ד, ס'איז דא א אור ישר און א אור חוזר, מיט דעם וואס איך רעד צו יענעם קלאפט עס צו מיר צוריק, דערפאר איז יעדער איד מחיוב העלפן א צווייטן איד, דאס איז די דעם איז דאס איז דאס מיט דעם ווערט געמאסטן אן ערליכער איד, אז דו העלפסט א צווייטן איד, איי מ'עט שפייען אויף דיר, זאלסטו זיין פארבארייט, אוי וועט מען שפייען אויף דיר, אוי וועט מען רעדן אויף דיר כל דבר אסור, און ווער? די מענטשן וועם דו האסט ארויסגענומען פון טינוף, פון צואה האסט ארויסגענומען, היינט איז ער שוין משה גרויס. ער מיינט מיט דעם וואס דו וועסט רעדן אויף מיר, וואס דו וועסט מיר משפיל זיין, וועל איך ווערן גארנישט, פארקערט, דער רבי זאגט ס'איז אזוי ווי א ביימעלע, א ביימעלע וואס מער מען גיסט וואסער וואקסט ער מער, וואס דו וועסט מער רעדן אויף אים איז וואקסט ער מער און מער, אבער מען דארף האבן כח דאס אויסצוהאלטן. היוצא מדברינו, איך האב געוואלט אנהייבן צו לערנען די פרשה אבער דער זייגער איז שוין שפעט. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זאגט רש"י אז. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא תעלה על דעתך לומר אשנה להם הפרק והלכה שניים שלושה פעמים, און גענדיגט, ניין, עסט עס לערנען מיט זיי ביז ס'זאל זיין סדור על פיהם, אזוי ווי שלחן ערוך, א שלחן ערוך איז מען לייגט אויף א טיש, נו, מיט א פארשפייז, נאכדעם פיש, נאכדעם זופ, נאכדעם פלייש, נאכדעם קאמפאט. און לייגט א גאפל מיט א מעסער מיט א מיט א לעפל און לייגט אים אלע כלים און מאך אויף די מויל איך וועל דיר געבן אריין אריין אין אז מען דארף עס אזויפיל מאל איבער'חזר'ן אפילו מען רעדט דאך די זעלבע דיבורים וואס רעדט מען די זעלבע דיבורים יעדע וואך און מען דארף עס אזויפיל חזר'ן מיר דערציילט אז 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 א מורה האט געשיקט דעם זון גיי לערן דארט. גייט ער דארטן און קומט אהיים ברוגז, טאטע וואס האסט מיר געשיקט דארט? וואס וואס ביסטו אזוי ברוגז? ער האט געלערנט דארט און אמאל איז נישט געווען קיין פאפיר נאר געווען שטיינדעלעך ווען מקנח זיין זיך איז. איז דאך א סכנה אויך, א שינוי קשיא, חלילה וחס געסט זיך א רייס אריין אין דעם שינוי קשיא, קענסט דאך ווערן א בעל מום. אויסגעלערנט ווי ווי ווי, פשוט, פשטות, ווי ווי מ'קען. וואס איך בין געגאנגען דארט האט ער אויסגעלערנט אזעלכע סתם אזעלכע זאכן ווי זיך מקנח צו זיין ער זאגט ער מיין קינד ער לערנט דאך דברים וואס איז דארף מען גאנצן לעבן ער לערנט דיר סתם זאכן ער לערנט דיר זאכן וואס עס דארף מען האבן אין גאנץ לעבן דאס איז דעם רבינ'ס לימוד אוודאי איז שיין צו הערן א שיינעם פלפול איז רוב מענטשן שלאפט אדער פיין אדער אנדערע אהא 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 איך הייב זיך נישט אן מיט אזא שיינעם פלפול איך הייב נישט אן צו וויסן אהא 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 און שטעל זיך אפ און פרעג אים איבער וואס ער האט געזאגט איז על פי רוב דער וואס ער זאגט אליין ווייס אויך נישט יא אזוי זאגט דער רבי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ד איך האב איין חסרון זאג איך ארויס ברבים איך האב איין חסרון איך האב א חסרון. איך האב געלערנט זייער אסאך ליקוטי מוהר"ן, געווען א בחור, גוט אויסגענוצט די צייט, און יא משמע זאג איך נישט גארנישט קיין אייגענס, נאר וואס עס שטייט, און דערפאר זאג איך שטענדיג דעם מראה מקום צו זאגן אז איך זאג אייגענע זאכן, איך זאג איך גיי קוק נאך, דער רבי זאגט ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ד, איינער קען זאגן א סברא אין גמרא און פוסקים תוספות, און. קיינער אין דער וועלט כאפט נישט אפילו וואס ער זאגט, די קשיא איז נישט קיין קשיא, דער תירוץ איז נישט קיין תירוץ, און גארנישט. ווען מען רעדט דארטן לגבי דעם, איינער פרעגט טיפע קשיות אויפן באשעפער, ווען דו פרעגסט קשיות דו ווייסט ווי צו ענטפערן, ידיעה, בחירה, וואס, ווי, ווי, דו קענסט נישט א עצה געבן זיך, ווי צאלט מען דעם גראסערי ביל, ווי קאסט, גייסטו מיך, דו זאג מיר נאר ווי אזוי זיך צו פירן. ס'איז דא א געווען ר' משה חגיז האט געמאכט אסאך ספרים, איז בימיו איז געווען דארטן דער כת ש"ץ, איז געווען א מורא'דיגע איבערקערעניש, מ'קען אפנארן מיט דעם מיט זוהר מיט קבלה קען מען זייער זייער אפנארן מענטשן, א זאך וואס איך פארשטיי נישט, אזוי מען קען אפנארן עם הארצים, איינער קומט און ער זאגט א דרשה און ער זאגט און זאגט און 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 אדער א ספר, נעמט א ספר, נעמט א דורכשניטליכער מענטש מאכט אויף א ספר, זעט א ספר אויפן רמב"ם, א ספר פלפולים, פששש דער מענטש קען לערנען, בלעטער, ער קען לערנען, ווייס איך קען לערנען, זאג מיר איינער שטעל זיך אפ א מינוט און זאג, איך בין דאך עם הארץ, איך פארשטיי נישט. איך פארשטיי נישט. ער קען לערנען. אקעי, יא, ער נעמט א לומדות ספר, עני לומדות ספר, ווי? דער אינגערמאן קען גוט לערנען. וואנעט ווייסטו? איך קוק, איך קוק אין פלפולים, ס'איז א רמב"ם, א רמב"ם, נאך א רמב"ם, און ברענגט און כסף משנה, און לחם משנה, און פלאי פלאים, און גמרות, זאג מיר וואס שטייט דא, איך קען נישט. קבלה? קוק וויי דאס איז דאך א מקובל, קוק א מקובל אלקי, היינט שרייבט מען אויף יעדן מענטש וואס ער מקובל אלקי, איך האב דא ספרים איך וועל אייך ווייזן אז דער מחבר האט עס מיר געגעבן, איך בין נבהל ונשתומם געווען, פעלט מיר נישט קיין ספרים, איך האב א יעדער מענטש האט א תאווה, איך האב א תאווה צו ספרים, דער מחבר אליין האט מיר געברענגט ספרים, א גאנצן סעט, עולה שמות. קבלה ממש, כ'וויל נישט זאגן דעם נאמען, אבער כ'וועל אייך געבן ספר. ער קומט צו מיר ביז יבניאל, איינמאל צוויי מאל, ביז ער האט געקענט אנקומען. ער דא, א גאנצע מתנה, איך קוק עס אן, איך קוק א אינגערמאן, אבער כ'זע אז דער מענטש קען. איך בין אייך שולדיג דעם לעבן. דו ביסט מיר שולדיג דעם לעבן, פון וואנעט קען איך דיך? זעה דעם ערשטע מאל. זאגט ער, ווען איך האב נישט די ספרים'לעך, זאגט ער. קיין אמונה וואלט איך נישט געהאט. איך קוק אים אן, וואס רעדסטו? ווי האסטו מחבר געווען אזעלכע ספרים מיט אלדינג? פארפאלן. געשלאגן די אמונה. האב איך דאמאלט פארשטאנען די שיחה וואס שטייט אין שיחות הר"ן, אז דער רבי זאגט, מען האט אים געפרעגט דעם רעבן אויב קבלה מוז מען האבן מקוואות מיט מיט תעניתים, זאגט דער רבי ניין ס'איז א חכמה ביי אלע חכמות. א מענטש א פשוטע אמונה, זאל קוקן. נבהל ונשתומם, גאנצן סידור רש"ש מיט שמות אזוי א אינגערמאן זאגט יא און אזוי קען מען גוט אפנארן מענטשן, מה שאין כן נעמען געבן אים א ספר'ל וואס ער געבט א מאך אויף און ער ווערט צוגעקלעבט צום ספר, ער האט פארגעסן ווי אז ס'איז דא א וועלט און ס'איז נישטא קיין וועלט און ער דארף אים געבן א בוך נאר קדושה, ווער זאגט קדושה, אה ער כאפט זיך אויף און זיך פאר אריין. דאס איז דאך פשוט, דאך פשוטע זאך, יא די פשוטע זאך, דאס איז דער באשעפער, דער באשעפער איז פשוט בתכלית הפשיטות, דערפאר האב איך זיך געוואונדערט ווען דער ספר שרייבט אז בשעת וואס דער קען נישט לערנען, פארוואס? דו ווייסט דען וואס יענער האט געטון שטילערהייט, דו ביסט אים נאכגעגאנגען 24 שעה, אוודאי די געבן אידן עסן, ער פלעגט זיך פירן פשטות, זייער פשטות, ער האט געדאווענט שטיל, ער האט נישט געקענט פארליידן איינער שרייט, איינער געשריגן ביים דאווענען גייט ער צו, עס ברענט! עס ברענט! וואס שרייסטו? אז ס'ברענט שרייט מען, עס ברענט? ווי ברענט? אמאל איז געקומען צו אים א איד שבת, ווייסט דאך, געהאט אלע מיני סארטן, אורחים, בורחים, דורחים, האט ער געזאגט, האט געהאט די פיר, די דריי מענטשן, אורחים, בורחים און דורחים, די ב"ד, פון א ב"ד, אורחים, בורחים, דורחים, וואס איז דאס? זעהן אן א שיעור וואו שטענדיג פעלט זיך נישט כי לא יחדל עני מקרב שטענדיג ארעמעלייט, און ווייסט ביי פשענע געבט מען צו עסן, קומט אריין ווען מען קומט איז שוין געווען עסן, ס'קענט וואשן, עסן, א מורא'דיגע זאך. נאכדעם איז געווען בורחים, נעבעך מ'איז אנטלאפן פון די מיליטער און האבן זיך באהאלטן, טמא ונעלם זיך געדארפט נעבעך זיי אלץ באהאלטן זיך ביי אים. נאכדעם איז געווען דורחים, די גאנצע געגנט קערעסטיר איז נישט ווייט פון טאקאי, דריי קילאמעטער איז אינגאנצן, קענסט וואקן אביסל, דארט וואקסט די גאנצע געגנט נאר טרויבן. דארט מאכט מען די וויין, און אמאל איז נישט געווען קיין מאשינען, מען האט געטראטן דורחים, אמאל געקומען צו מיר אין שבת געשריגן ביים דאווענען קודם כל ווייטער, וואס שרייסטו עס ברענט? אוודאי ברענט, עס ברענט! זאגט ער שבת, אויב ס'ברענט מיט אן אמת מעג מען עס אויסלעשן, אויב ס'ברענט מיט א אמת שבת מעג מען אויסלעשן, נישט ליב געהאט. דאס פשטות אין דעם ליגט דער אמת. אמאל וואס מענטשן מיינען ער איז דאך א פשוט'ער מענטש, אין דעם פשטות ליגט דער אמת. פשוט'ער איד גייט אין די שילן, ליידער ליידער מאדערנע מענטשן פארפאלן. ער וועט דיך נישט בא'גנב'ענען, ער וועט דיך נישט בא'עוולה'נען, ער האט זיך זיין קביעות עתים לתורה. היינט איז דא ברוך השם לאלמן ישראל, איך האלט נישט ביים אדווערטייזן דא דאקטוירים מיט לויערס מיט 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 אינדזשענירן, אבער ברוך השם לאלמן ישראל גייט אריין אין שילן איז דא ברוך השם אידן, דער פשוט'ער איד, יא דער פשוט'ער איד, אבער ער בא'גנב'עט נישט יענעם, ער ארבעט שווער און ביטער פאר זיין פרנסה, אבער קובע עתים לתורה, קומט אין שול דאווענט ער, און אינעם ביים לערנען לערנט ער, ער איז דאך א פשוט'ער איד, און דאס איז דאך, ניין די פשוט, דאס זענען ערליכע אידן, דאס האט דער באשעפער, וויל דער באשעפער אזעלכע, לאמיר נאר זען, טשעפע נישט דעם צווייטן, זאג שטענדיג, קומט אריין א פרעמדער איד אין א בית מדרש, קודם קוקט מען אראפ און ארויף, אז מאכט אים פון אים א צלם, אראפ, מעסט אים אפ פון קאפ ביז און שושקעט דעם צווייטן, דער איז דאס, די לענג און די ברייט, א צלם האסטו געמאכט פון אים, און יענער מענטש זאגט מיר אריינקומען דאווענען מנחה מעריב, ברענג מיר א סידור, טו מיר א טובה, זעץ מיר אוועק א פלאץ, די שול איז פיל, געב מיר א סידור און ווייז מיר דא, זעץ זיך אוועק אויף איד, קום, ווילסט דאך א גלאז טיי אויכעט, העלף מיר, דאס מיט דעם מעסט זיך די אידישקייט, און דאס מיט דעם זאגט רש"י דא אז דער באשעפער האט געזאגט פאר משה נישט איינמאל זאלסטו זאגן, נאר עורכים לפעמים כשולחן ערוך, אז מ'זאל אזויפיל חזר'ן ביז מ'זאל עס אין זיך ארייננעמען. דאס האט דער רבי געוואלט, פשטות, זיין א פשוט'ער איד, א פראסטאק, רעדן אסאך צום באשעפער אן חכמות. אוודאי א מענטש האט נישט וואס צו טון מיט די צייט קען ער משוגע ווערן. די גמרא זאגט אז בטלים מביאין לידי שעמום, זאגט רש"י וואס איז שעמום? שיגעון, לידי זימה, ער האט נישט וואס צו טון, מוז ער נעמען א אינטערנעט, מוז ער נעמען, מוז ער טון, פון ליידיגגיין טוט ער גארנישט. אבער דער באשעפער העלפט און אז מען קערט צום רבין, דער רבי איז אונז מחיה, און דער רבי געבט אונז א סדר דרך הלימוד, און לערן, איך האב א שוואכע קאפ, נו, אדרבה, האסט א שוואכע קאפ וועסטו זיך אויסלערנען, נעם שיחות הר"ן סימן ע"ו, וועסטו זען, וועסט לערנען חומש, איך האב נישט אזא שוואכע קאפ, משניות, נאך א פרק, נאך א פרק, מסיים געווען, איינמאל צווישן פינף מאל און צען מאל און. און אין ש"ס איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אזויפיל מאל גע'חזר'ט איך קען און בין איך שוין פארנומען מיט די צייט און נאכדעם טו איך מצוות, איך העלף א צווייטן מענטש, א מענטש העלפט א צווייטן העלפט אים דער אייבערשטער, ונתנו. ווערט גענייט פון געליינט פון ביידע זייטן, אז מען געבט יענעם, אז מען העלפט א צווייטן איד, וועט דער באשעפער צוריק העלפן, און דאס קען איך אייך מעיד זיין. דערפאר טאר מען נישט ווערן צעבראכן אז מען טוט פאר יענעם, וועט דער באשעפער צוריק צאלן, מען דארף א איד דארף זען צו טון פאר יענעם וואס ער וויל צוריק צאלן, און יענעם, וואס דארף מען טון פאר יענעם? נאר חסד, נאר העלפן א צווייטן איד, נישט אונטערלייגן א פיסל אז יענער זאל פאלן, זאל וויסן די מענטשן דארף מען זיך זייער היטן, דאס איז רשעים ארורים, א פארשאלטענער מענטש, אז איינער גייט אונטערשטעלן יענעם א פיסל אז יענער זאל פאלן, דאס איז א פארשאלטענער מענטש, דאס איז א נגע צרעת, פון אים דארף מען אנטלויפן, גארנישט מיט אים צו טון, דאס איז א מצורע, און א מצורע איז א אנשטעקיגע מחלה, די גמרא זאגט וואס איז א בעל רסן? ער האט א שרץ במוחו, דאס איז א א אויף דעם קומט א גט, איך קען נישט לעבן מיט אים, איז רחמנא ליצלן א שרץ במוחו, איינער טוט רשעות פאר א צווייטן, פון דעם מענטשן דארף מען אנטלויפן, א איד ווייזט, חזל האבן געגעבן א סימן, וואס הייסט א איד? אז ער האט רחמנות, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים, א איד איז א רחמן, ער העלפט א צווייטן איד, און א איד איז ער טוט חסד א צווייטן, מיט דעם מענטשן דארף מען זיך מחבר זיין, דאס זענען ערליכע אידן, א איד וואס ער שעמט זיך שטענדיג פארן באשעפער, מיט דעם זיך מחבר זיין, א מענטש וואס ער טוט רשעות און עוולות פאר א צווייטען און ער נאך עס מלביש אין אידישקייט, איז דאך פון אנשי סדום, ווי שטייט ביי אנשי סדום שטייט כולם בחטאם השם מאוד. זאגט מען נישט השם מאוד, אוי השם יעדע זאך, רעים וחטאים, זענען שלעכטע מענטשן, רשעות לשם רשעות, אבער השם מאוד, השם מאוד, ברענג מיר נישט אריין, לאמיר זען, א מענטש ווערט געמאסטן בין אדם לחבירו, אזוי גייט א גאנצע סדר, מען קען רעדן ביז אינדערפרי, אבער שטייט דער אייבערשטער האט געזאגט אז והגישו אדוניו אל האלקים והגישו אל הדלת אל המזוזה ועצר הדלת ושם במרצע אז איינער האט זיך פארקויפט פאר עבד פאר א צווייטען זאלסטו אים נעמען ביי די טיר און מאך אים א לעכל דא זאלסט אים אנטון א אויערינגל אויערינגל זעט היינט נעבעך אזא סטייל א אויערינגל אויף אויפן אויער און אויפן אויג און אויפן צונג איז דא א משוגעים רחמנא ליצלן וואס איז דא? זאגט רש"י אוזן זו א מדרש אוזן זו די גמרא זאגט דאס אוזן זו ששמעה בהר סיני כאילו עבדים עבדים כאילו עבדים לא עבדים לעבדים א מענטש דארף וויסן זיי נישט קיין עבד פון יענעם זיי נישט דו זאלסט זיין א אדון פאר יענעם זיי דו גיי העלף אידן. זיי נישט קיין עבד, דו זיי א אדון, דו זיי א האר, זאלסט העלפן א צווייטן איד, יעדער איינער מוז העלפן א צווייטן, יא אבער דאס איז נישט דעם רבינ'ס זאך, טו מיר א טובה דו קוטער וואס דו ביסט, דו גייסט מיר זאגן וואס דער רבינ'ס זאך אדער נישט, דו האסט שוין פארגעסן אז איך האב דיך ארויסגענומען פון טינוף? איך האב דיך אריינגעלייגט אין א וואנע, איך האב דיך גוט אפגעוואשן, און איך האב דיך נאך אנגעטון שיינע קליידער, און יעצט קומסטו מיר זאגן דו טינופת, וואס הייסט יא דעם רבינ'ס זאך אדער נישט דעם רבינ'ס זאך? שעמסט זיך נישט? ניין, האט מיר קיינמאל נישט געזאגט, אזוי גייט עס. איך קען עס זאגן ווייל א מענטש דארף וויסן זייער אכטונג געבן, דעם דארף מען זייער זייער אכטונג געבן, דאס מיט דעם ענדיגט זיך די שובבים. פרשת משפטים מיט דעם ענדיגט זיך די שובבים, מיט דעם הייבט זיך אן דעם מחצית השקל, פרשת שקלים, אז וואס? ביז ביסט א האלבער, מען דארף האבן נאך א האלבער, צוויי האלבע אידן זענען איין גאנצער איד, איינער דארף האבן דעם צווייטן, דו גייסט מיר מבטל זיין? א פאוואליע פאוואליע, איך וועל דיר אויפהייבן דעם קארפעט און דיר ווייזן די גאנצע שמוץ וואס ליגט אונטער דעם, וועגן דעם דארף יעדער מענטש וויסן איין זאך. העלף דעם צווייטן, עט דיר דער אייבערשטער צוריק העלפן. מיט וואס קען מען העלפן א מענטש? קודם גשמיות, געב אים וואס ער דארף האבן, מען זעט א צובראכענער מענטש, דאס איז אים מער מער ווי געלט, האב איך געזאגט און זאג עס נאך, זעסט א צובראכן, רעד אים אויס, פיר נישט קיין שנאה איינער אויפן אנדערן, עס טוט וויי, אוודאי, זאג איך באמת, איך בין געבארן געווארן א מיטוואך, וואס זאגט מען מיטוואך? נו? וואס זאגט מען מיטוואך? וואס איז דער יום פון מיטוואך? נו, איך זאג עס ארויס, איך שעם זיך נישט. פארוואס? ווייל איך קען נישט פארליידן א מענטש איז א צוויאק, ביסט א צוויאק, זאלסטו מיר נישט פארקויפן אז דו ביסט אין הימל, און דער רבי האט אזוי געזאגט, זאג מיר ווידער, וואו האט עס דער רבי געזאגט? לאמיר ווייל מער. דאכט זיך מיר דא, דאכט זיך מיר דא, ע פ פ פ פ, נישט קיין דא דאכט זיך מיר. דאס זיין ביי דיר קלאר אזוי ווי די זון, דו זעסט די זון, אזוי זאל זיין דער קלאר, ווארט נאר ווי דער רבי זאגט עס, דערפאר זאל זיך נישט קיינעם איינרעדן, דער רבי האט געזאגט דארט, דער רבי האט געזאגט דארט, ניין ווייז מיר, ווייז מיר, ווי זאגט עס דער רבי, ווי, שעמט זיך נישט צו זאגן, און איך זאג עפעס א זאך וואס איר ווילט מיר כאפן, הייבט אויף דעם, איך שעם זיך נישט, זאג מיר, אפ אפ א מינוט, זאגט מיר, ווי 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 זאגט עס דער רבי, איך וועל זאגן ווי דער רבי זאגט, איך זאג גארנישט קיין אייגנס. פון די צביעה דארף מען זייער אכטונג געבן, א צביעה איז, דער בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו האט געזאגט, נו? ניין, השוחט במים חיים וצובע, זאגט דער בעל שם הקדוש שטייט אין גמרא, השוחט, דער שוחט דעלמא, דער סמך מם, פארוואס איז ער חייב? וואס ווילסטו פון סמך מם? דער באשעפער האט אים באשאפן ער זאל אפרעדן מענטשן, זאלן אוועקגיין פון באשעפער, און וואס איז פארוואס איז ער חייב? סאו וואס איז וואס איז הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות, פארוואס שעכט ער? דער באשעפער האט דאך אים באשאפן דעם סמך מם ער זאל ער זאל ער זאל אפרעדן מענטשן, חייב זאגט בעל שם הקדוש משום צובע, באשעפער האט ער געזאגט פרוביר אים אויס, אבער אז דו גייסט צובע זיין, גייסט ווי דער רבי זאגט אין די ערשטע תורה ליקוטי מוהר"ן, אז דער יצר הרע איז בחינת לבן, ער קומט און זיך מלביש בבגדים לבנים, און ער איז זיך מלביש במצוות, איך מיין גאר א מצוה, ס'איז א מצוה דעם צו רודפ'ן, ס'איז א מצוה פון דעם אוועקצוגיין, אוי די מצוה איז טו מיר א טובה. אדער רבי נתן זאגט אויך אין ליקוטי הלכות הלכות הודאה הלכה ו', ס'איז א מצוה צו זיין צובראכן, לב נשבר, דאס איז דאך די העכסטע זאך, לב נשבר ונדכה אלקים לא תכנע, דו אנטלויף מיר פון אזעלכע מצוות, דער רבי האט געזאגט מען דארף זיין פרייליך, און נאכאמאל פרייליך, און פרייליך מאכן אנדערע, זיך מאכן פרייליך, דאמאלט אז א מענטש איז פרייליך איז דער מח, זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן חלק ב', סימן יט, דער מח איז שטענדיג בהרחבה. מחשבה די אותיות בשמחה, טראכט ער שטענדיג גוטע זאכן, און די גאנצע וועלט איז גוט, אלעס איז גוט, און פארקויפט מיר נישט קיין שלעכטס, שלעכטס איז דא גענוג, מיר זענען נישט אינטערעסירט צו זוכן שלעכטס, און און מיר זוכן נאר צו זוכן דאס גוטס פון יעדן איד, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זוכה זיין קומען צו דעם, יעצט קומט מען בענטשט מען ראש חודש אדר, היי האבן מיר צוויי אדר'ן, דארף מען זען. דאפלען די שמחה, משנכנס אדר מרבין בשמחה, נעבן דעם מיר זיין אזוי צעבראכן, איז האט מען אונז געגעבן דעם יאר צוויי אדר'ן, זאלן ביידע אדר'ן זיין פרייליך, און זאל זוכה זיין צו די גרעסטע שמחה אום די גאולה, די אנדערע וואך איז נישט זיין קיין שיעור, זאל זיין אין ארץ ישראל מיטן אייבערשטנ'ס הילף.